tranquillo. Grazie. Buona partita. 26 4, chilometro 24. 6. Per quello lui ha anche l'altro, le cose. Segna Gherini, base 42, numero 9. Segna el numero 9. Gol. 71.